Mul on kettaga telefon. Ma tahan helistada oma sõbrale. Paberil on kirjas sõbra telefoni number. Võtan telefoni toru kätte. Tõstan selle kõrva juurde. Kuulan signaali. Valin kettal numbreid. Mul läks valesti. Katkestan helistamise. Vajutan telefoni hargile. Valin uuesti numbreid. Kuulan signaali. Sõber ei võta praegu telefoni vastu. Panen toru hargile tagasi. Proovin pärast uuesti.